Ac I ffwrdd â ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion gyda'r adran hynaf gwir ddedwn ni yn barchus felly. Ac ar un mae gennym ni Rhydwyn Price cyn bencampwr Cymru fan hyn. Jeff Evans ar 2, ar 3 Gerwyn Rhys, Hywel Wigley-Jones ar 4, ar 5 Raymond Powell a Andrew Rhys draw yn y pen draw ar 6. Da ni'n edrych ar y pen moel Raymond Powell yma yna. Gynta yn cyfrannu yn y cefn fan hyn drwy'r wythnos yn sicrhau bod popeth yn gweithio i'r dim o ran byd y Gneifio a'r tocio a paratoi rwy'n yma. Dyna chi Andrew Rhys yma yna ar ystodiau hirion. Pwy di'r cyntaf I droi'r gornel? Tyfa fy nhw I gyd ar ystodiau hirion ar hyn o bryd. Ond ydi o wedi fod yn Rhydwyn Price. Naw i'r Andrew Rhys o'r ychydig pen arall o'r Rhydwyn Price. Yn y canol fan hyn wedyn ar 5 Raymond Powell. Fan ni fod bynnag y sylw ar Rhydwyn Price rwan. Ac os ydych chi wedi treulio chydig bach o amser yn y sioe, ydych chi'n gwybod am Rhydwyn achos fos i'n canu'r anthem Ffrengig La Marseillaise cyn yr prawf yn erbyn Ffrainc ac mae o yn, dwi'n gwybod, yn ddeiar ysgytwol y ffordd mae o'n canu chwarae teg. Mae'r llais tenor gwych ganddo fo a mae o'n creu awyrgylch eithriadol yma pan mae'r prawf rhwng Cymru a Ffrainc. Nôl â ni fan hyn wedyn, lle mae Gerwyn Rhys a ni ar 5, Raymond Powell ydy hwn, chydig bach o drawiadau ar ôl gen y fo ar yr oen cyntaf yna, lawr a fo'n arall allan yn y gorlan gen y fo, yn disgwyl amdano fo, cyma'r corlan. Yn gallu rhoed yr oen iddo fo, ond bod yr oen yna ar ei 4 troed. Dwi'n gallu troi nhw drosodd a rhoi nhw fel yna. Neu mae o'n rhoi gormod o ffafriaeth. Dyma ni, Andrew Rhys fan hyn, ar ddill gartrefol iawn. Yr oen dan reolaeth, daclus iawn ganddo fo. Gerwyn Rhys wedyn y fan hyn. A tu ôl iddo fo, Hywel Wigley o Llanuwchlyn. O Lwyn Gwern, mae'n chwarae pêl-droed efo Hywel Wigley, bob nos iau, 5 o ochr yng nghanolfan Hamdden Penllyn, ac mae'n wych o ffordd I gadw'n ffit. A dyma ydy bwriad y boes yma dros 60 oed, ydy dal ati cyhyd a sydd bosib, ac wrth gwrs mae rhywun fel Hywel Wigley hefyd yn Lwyn Gwern yn cynnig cyrsiau hyfforddi bobl ifanc sydd am ddechrau Cneifio. Ond sbiwch ar y cyflymdra rwan gan Andrew Rhys sydd wedi godi weddyd Rhydwyn Price ac yn mynd I giro yr ornes gyntaf yma, ond mi fydd yna gymal arall I weld pwy sy'n mynd trwodd i'r ffeinal. Taclus iawn gan Andrew Rhys a dyma fo Rhydwyn Price yr ail I bwyso'r botwm coch.